Ministériu Edukasaun seidauk iha data fiksu ba pagamentu eskalaun ba profesór 2000 resin. Ligadu ho profesór balu ne'ebé mak foin lalais ne'e hato'o keixa ba Parlamentu Nasionál Komisaun G tanba alega katak governu la halo pagamentu tuir mudansa eskalaun no grau ne'ebé mak kada profesór sira hetan. No foin lalais ne'e Komisaun Funsaun Públika relata katak Funsaun Públika haruka ona dadus ba Ministériu Edukasaun hodi halo pagamentu. Relasiona problema ne'e, Diretór Nasionál Rekursu Umanu Ministériu Edukasaun hateten, to'o agora seidauk iha data fiksu atu halo pagamentu, maibé nia afirma tinan ne'e nia laran Ministériu Edukasaun sei halo pagamentu. Agora, iha 2026 ne'e, Ministériu Edukasaun sei halo pagamentu tan ba profesór hamutuk 2831, ne'ebé mak iha verifikasaun nia laran hotu ona. Ita sei hato'o ba Komisaun Funsaun Públika atu nune'e hodi hasai desizaun halo pagamentu ba 2831 profesores ne'e. Sin, pagamentu iha tempu badak tinan ida-ne'e laran ami sei halo pagamentu. Fazeadamente komesa halo pagamentu to'o dezembru. Sin, fulan ha'u labele determina ba ita-boot sira, tanba hosi 2831 ne'e lista mai komisaun, ami halo verifikasaun hotu ona. Orsida ami sei halo karta akompañamentu hato'o fila fali ba komisaun hodi hasai desizaun hodi halo pagamentu iha tinan ida-ne'e. Ba profesór ha'u sente be, profesór ita iha 16 mil profesores rejime espesiál ne'e, laiha ida mak seidauk iha mudansa eskalaun. Mudansa eskalaun ne'e nia muda tuir eskalaun ne'ebé mak sira iha. Por ezemplu, agora daudaun ne'e ministériu liuliu ba sira be profesór rejime espesiál ne'e, sira agora barak iha ona eskalaun 4 ba 5, 5 ba 6. Ne'e mak hanesan agora daudaun ne'e iha por munisípiu ne'e, por ezemplu, hanesan Baucau, eskalaun 4 ba 5, 5 ba 6 ne'e iha totál 376 profesór mak sei muda hanesan ohin ha'u informa ona ba ita-boot sira. Depende. Balu iha 13 dólar, balu iha 12 dólar, depende. Nia depende ba nia saláriu. Por ezemplu, nia 349 sa'e ba 374. Orsida 374 sei menus fali 349 ne'e hira. Restu hira ida-ne'e ne'e mak ita bejaz fila fali ba tinan rua ne'e. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Rekursu Umanu Ministériu Edukasaun, iha tinan 2025 halo ona pagamentu eskalaun ba profesór 1000 resin. Lamberto da Silva, Simão Oki, GMN.